It's about time. Ife tulipana kuti tithandizane nkhani za umoyo, nkhani zimene tikupewa matenda amene otsekula m'mimba. Kunena tumabwereza kuti achipatala kapena unduna wa za umoyo umanenetsa kuti munthu amene wadwala kolera kapena wadwala matenda amene otsekula m'mimba ameneyo wajamanyi. Ndithu munthu amene akudwala m'mimba, kudwala kolera ameneyo wajamanyi. Ndetu kumanena kuti tipewe kujamanyi. One, posa biba kuchire ayi. Timange zimbudzi. Ngati nkutheka tili kuyenda m'mimba matentha, imani pemphani chimbudzi. Ndipo inu eni chimbudzi musakanize. Mukakaniza iye angopita pachire kubiba, nkumapita kwawo kukusiyirani mavuto inu. Moni kwa nonse. Program ya Bwenzi Lathu yafikanso pa wireless ya kanema ya Times Television TTV komanso wireless ya mawu Times Radio. Zinalanganire Vayana Chunga. Ndipo programu hii imakupezani sabata lililonse nthawi ngati yomweyi. Ndipo cholinga cha programu hii ndekufukula ntchito yabwino imene bungwe la World Vision ikugwira Malawi muno. Lero tilikuwa tiye mposa kumachinga, kumene kuli mwambo osangalala kuti anthu akudera kuno akwanisa ndondomeko za ukhondo. Ndipo achiwiri kwa nduna ya za umoyo akhala alipo mpano pa mwambo wa chisangalalo chimenechi. Koma tisanapitilize bwanji nyimbo pang'ono. Program yathu lero munganena kambira kale poyamba tilikuwa tiye mposa kumachinga, kumene kuli mwambo osangalala kuti anthu akudera kuno akwanisa ndondomeko za ukhondo. Ndipo pano mprogramu hii ndaitana Stephen Chasowa. Stephen Chasowa ndi mlangizi wamkulu wa nkhani za madzi komanso za ukhondo bungwe la World Vision kuno kumachinga. Ndikulandireni program ya Bwenzi Lathu. Tango tifotokozerani kuti kuno tili nkuti komanso ndi anthu ochuluka bwanji amene akukhuzika ndi ntchito imene mukugwira ngati bungwe la World Vision. Zikomo kwambiri. Tili kuno ndi kwatiye mposa. Kwatiye mposa chiwerengero chake ndi pafupifupi choposa 30,000 kuno kwa mposa. Ndi manyumba oposa 7,000 amene akupindula nawo mu project imene ya madzi ndi ukhondo. Ndithu. Ndiye mwambo wa lero. Mwina tisanapitirize kukamba za mwambo wa lero, funso nkumanena kuti munayamba liti ntchito imeneyi, ndipo kusintha kapena kusinthika kwa moyo chifukwa cha ntchito imeneyi kwakhala kotani dera la kuno? Tiye mposa ntchito inamba chaka cha 2010. Koyambirirako inali nkhani yongokhudzana ndi madzi pamene tinakumba mijigo yo pafupi 28 imene kupindulira anthu kunoku. Kenako titaona kuti yayi kumbali ya ukhondo
ulibe mbuyo be pang'ono mchaka cha 2018 pamene tinabwerano ndi intervention yabwino yokhazikika yoonetsetsa kuti khomo lina lililonse likhale ndi chimbudzi chake chovindikira bwino komanso chosambira m'manja komanso nkhani za ukhondo zikhala zikutsatidwa mukhalidwe lawo la tsiku ndi tsiku ngati mbali ya behavior change. Ndiye kunoku vuto limene lili mbuyo mola likulu linalione matenda otsekula mimba ikangoti mvula ichayandikira kapena kuti yayamba ngakhale chipatala chimadziwanso kuti makesi za kolera kunokana ambiri chifukwa imachita malire ndi lekchirwa. Ndiye asodzi kumene kuja amangokhala kuti zochita zawo kukaonongera madzi paliponse mukudziwa khalidwe longonyera paliponse ndi limene limabweretsa matenda amene wawa. Ndiye kunali vuto lalikulu koma chambire ni ntchito imeneyi yokhudzana ndi ukhondo kuti pakhale chimbudzi paliponse khomo lina lililonse. Kuchokera pa nthawi imeneyi palibe nthenda ina iliyonse ya kolera imene yachitika kuchokera kunoku kwa Mposa. Ndiye tikakambaza ana adera la kuno kuti akukhuzika motani kapena kuti apindula motani chifukwa cha ntchito imeneyi yokhudzana ndi madzi komanso nkhani ya ukhondo. Maskulu amene takumba ku Mijigo ana sakuyendanso mitunda italitali kukafuna madzi komanso mmene mukuonera ndi nyengo yake ya COVID inoyi chifukwa choti madzi ali pafupi komanso akuzindikira chifukwa tikamagwira ntchito iyi sitimangogwira mmodzi mokha ananso chifukwa anawo ndi amene ali kuthekera chifukwa ndi chikhala ngati chiphunziro chikhalidwe pa iwo akamakulu chikhala chikupitirizika. Ndiye anaphunzitsidwanso ndondomeko zimene angatsate. Ana ena atithandiza mwina makomo kumanga izi mpenda gear zosambira m'manja chifukwa aphunzitsidwa. Ndiye anambiri apindula nawo chifukwa chakunena kuti makolo awo sakudwala kulandira chithandizo akupeza madzi abwino moyo wawo ndi waukhondo kwa basi komanso ali otetezedwa chifukwa saliso pa chiopsezo choti akhoza kudwala matenda achani akolera. Ndiye mundanena muja kuti ngati panalibe matenda enalonso kuchoka mchaka cha 2019 muja kusafikira pano mtsiku la lero tukamba. Ndiye kuti tinganene kuti palibe amene amwana kula monyenchera chifukwa wadwala kolera kapena zina ndi zina matenda ena okhudzana ndi madzi ndi ukhondo. Tathokoza kwambiri, pitirizani ntchito yabwino imene mukuchita kuno kwa Mposa ku Machinga. Amenewo anali a Stephen Chasowa, mlangizi wamkulu wa bungwe la World Vision maka pa nkhani ya madzi komanso zaumoyo kuno ku Machinga. Ndipo programu iyi ndi programu ya Bwenzi Lathu. Bwenzi Lathu ni munthu amene amatikonda, amene amaganizira za ife ndipo nthawi zonse amafuna kuti tikhale ndi moyo wabwino. Bungwe la World Vision ndi Bwenzi Lathu ndipo limachita zimenezo. Posachedwa patikhale tikucheza ndi anthu akuno, tinacheza ndi alangizi ochokera ku Bungwe la World Vision koma sopano eni ake akuno kwa Mposa akuti bwanji moyo wawo wasintha motani chifukwa cha nkhani imeneyi. Monga ndanena kale mpulogalamu iyi lero tikhala tikuonera mwambo wa chisangalalo kukondwerera kuti anthu adera la kuno kwa Mposa akwanirisa ndondomeko za ukhondo. Right, kuno kwa Mposa ndikukhulupirira kuti nyumba iliyonse ili ndi chimbudzi, bafa lilipo, ndipo panja pa chimbudzi pali mponda giya. Nthawi zonse tikumbukire kuti tikamaliza kugwiritsa ntchito chimbudzi tivindikire pa chimbudzi pathu, kutuluka panja kusamba m'manja ndi sopo, osangosamba m'manja koma kusamba m'manja. Pamene tikupitiriza programu yathu ya Bwenzi Lathu lero kuno ku Machinga, ndafika pa khomo limene ndati pasachidwe pachatu tukamba nkhani ya ukhondo ndipo ndati ndizacheze ndi mayiwa koma poyamba atiuza okha dzina lawo, mudzi umene kuno tili komanso mfumu yayikulu. Dzina langa ndi Eunice Richard, mudzi uno ndi wa Somani. Pano tuthandiza tikuthokoza kwambiri chisamaliro cha ukhondo, taphunzira nawo kukaphunzisidwa ku ukhondo kwa chilungamo komanso tikupewa zinthu zosiyana-siyana, atiphunzisa zambiri madongoso tapanga pa khomo kubafa umakhala kuti kosamalika, taphunzira china chilichonse kusamalira khomo lathu, madzi osalowa chinyakala china chilichonse, kuteteza zilombo ndi zina zikomo kwambiri. Mwina poyamba ndifunse kuti Bungwe la World Vision kuno inayamba ntchito yake liti ndipo akuthandizani motani maka kwamba poyambirirapo mutha kutifotokozera kuti poyamba bungweli lisanabwere moyo unali wotere koma sopano bungwe litabwera moyo unasintha motere maka zigawo
za nkhani ya madzi aukhondo komanso nkhani ya matoilet zimbuzi. Bungwe lisanabwere poyamba pakhomo pathu pano amene anali ndi zimbuzi ndi anthu ochepa komanso akasamalira khomo lawo ndi anthu ochepa. Ndiye pano pa bungwe mmene labwera tikuthokoza kwambiri kuti athandiza anthu apeza zimbuzi matoilet china chilichonse pano chikuchitika. Taona kusintha pamalo pano muzi wadi Musa. Ndiye nkhani ya matenda mukafananiza ndika lero nkhani ya matenda mukuonapo kusintha kwina kulikonse ngati chifukwa cha ukhondo umene mwakhala mukulimbikisa mmudzi muno? Pano pati ndi ufulu kuona kusintha chifukwa pamene patapewa matenda osiyanasiyana. Nthawi imene zinyalala ana akangobibira pena paliponse koma pano pakubwera kwa alangizi kutiuza kuti mpange dongosolo amene wawa tikuona ngati tapewa nyina chiyonse manyi pena paliponse sakupezeka. Tapanga dongosolo lina lililonse matenda ena ndi ena tapewa pamenepo sakupezekaso koma madwala ana pafupi koma pano pana sakudwala zikomo kwambiri. Lero kuli mwambo wosangalala kuti anthu akudera la kuno makwanisa ndithu ndondomeko yonse, ndipo wena amayimba nyimbo wena makamba kumanena kuti tasiya kunyera kutchire. Ndena akamamva mwina kutauniko amati koma sizochitisa manyazi kuti muzichita kunena kuti tasiya kunyera pachire. Inu mmachitapo manyazi pakamachula mawu amenewo ngati? Sitingachite manyazi chifukwa chimbuzi ndichofunikira. Ndiye ngati munthu unayesa chimbuzi osakumba ndikumakanyera kutchire ndiye ngati yankhula mawu ngati amene osungachite manyazi chifukwa ndichofuna kuti sunakumbe chimbuzi umanyera kutchireko. Amenewo mayi kufotokoza za moyo wawo mene wasinthira komanso mene nkhani ya ukhondo ndi nkhani ya madzi abwino ikuyendera kuno kwa tiye Mposa. Timabwera apa pamtapoti apa timasamba kaye pang'ono kutenga kasoko tikusambaso kasamba timapewa matenda osegulaniwa Africa boy badalwa fresh kale kale kusana pele western techniques mobalelo tukuma carbon monoxide kujogela makampani kali moto miseko for the better do situation getting worse ose pako tempo hubonoka chile getwe do stop tell them pupa Vicky sing one again kumbe DJ decision tieni tiri konde tiko Lathu Malawi kumbe DJ decision tieni tiri konde tiko Zinanga ndine Brian Magoza ndimaphunzira ku school ya Madzame ya primary school ndili standard 7 ndabwera ndipo muyanga mutu wake tidasiya kunyera kuchire polingalira za mavuto ananu omwe amadzi akamba umvewo pakuti gwero la matenda onse lili momwemo tidasiya kunyera panja mwakuti lero ndife afulu pachitonzo chomwe tidali nacho kamba kosalidwa chifukwa cha uchisi udali kuti chimbudziwe posatiziwisa za ubwino wakumwa nsanga nanga taona lero mmene watisinthira miyoyo yathu pakuti kolera linyonyo komanso malungu wagonjetsa ndiwe kodi popanda iwe chimbuzi ife tikadatani timachita chibwibwi maka m'mimba mukatentha timachita maso bungazu posakasaka mpumulo wa bata pano tidasiya kunyera kuchire ndithu chifukwa cha iwe chimbuzi
pano mtima udalimba moti titha kukhala nawo panzere pa anthu awo olozekawo zikomo. Bambo muchaka cha 2008 dziko la Malawi linazipereka kuti lilimbikitsa ntchito zofuna kupititsa patsogolo ukhondo kufanyisa kuti ayi tiye mposa wapangidwa no declare odi uzinthu osangalatsa tentombe m'manja nthungululu azimayi tikuti madera ambiri zikuvuta izi dera lakwina kwake ndithu ndi chinthu chosangalatsa kwambiri ifeyo ngati unduna wa zaumoyo zikuti pangisa kuti tilimbikire kugwira ntchito ndi mapatena athu ngati World Vision International kuphunzitsa Amalawi muchizungu timati civic education kufunikira kokhala ndi chimbuzi kunyumba kaya ndi cha makono chachita flash kaya ndi chokumba koma nyumba iliyonse ikuyenera kukhala ndi chimbuzi kuti tipewe matenda a diarrhea, a cholera and monga mmene mwamvera kuti kunoko matenda a cholera chambireni program ya World Vision achepa kwambiri. Chosangalatsa ndichokuti inde maboma amene akwanisa zonse ndi maboma 4 komano maboma ambiri joina nawo ma program hii yokumba zimbuzi ndati ndi chikhulupiriro kuti tikamalimbikira kuphunzitsa anthu mabomawo aonjezekera. Mwambo wa tsiku la lero ndi wofunikira kwambiri ku nkhani ya chitukuko komanso za umoyo kuno kumachinga kufanyisa kuti ayi tiye mposa wapangidwa no declare odi uzinthu osangalatsa tentombe m'manja nthungululu azimayi. Chimwemwe changa nchachikulu kwambiri monga ine gogo chalo mposa wadya lino la machinga. Chimwemwe chisi cha ine ndekhayi koma ndi cha anthu onse adera lino chifukwa kuti tifike apa mpata ndi certificate si munthu mmodzi koma zatengera anthu adera langa kumenyesa nkhondo imeneyi imene tikucha ya ukhondo ndi udindo wa wina aliyense. Ndondomeko tikhale nazo pamene tatero chifukwa cha certificate yakhala ngati kuti yalimbikisa wina aliyense wadera lino nditana mafumu onse ndiwalankhule komanso ndiwaonetsere kuti muona zimene tachita zija mwanjira yooneka ngati yochepa tafika apa.
koma sopano titenge umwini ukhale pa ife fumu ina iliyonse makamaka ma group village headman komanso kona ma village heads tonse malira mwathu tionetsetsa kuti nkhonde imene timenye ndi ena ku ADC kuti pakhomo pena paliponse pakhale ndithu ndi chimbudzi komanso pali madzi popeza izi zachitikazi ndi chitsanzo choonekera ndiye tikamafotokozera vanthu akhoza kumvetsa bwino ndipo tionetsetsa kuti tikhoza kumenya nkhondo imeneyi ndi kupambana tonse pamodzi. Pamene tafika pa nde pa mtsiriziro wa programu yathu ya lero tinali kwa Mposa kumachinga pamene panali chikondwerero chosangalala kuti anthu akuno akwanirisa ndondomeko kapena kuti afikapo pa mlingo woyenera nkhani ya ukhondo. Ndiye pomaliza kwenikweni ndayitana Bambo Charles Chimombo, iwowa ndi wamkulu woyendesa ntchito za bungwe la World Vision, kuti nawonso atifotokozere kuti kodi chimene taona lero nchani ndipo bungwe la World Vision ifunira kuonelisa zotani kuno kumachinga komanso mdziko lino la Malawi. Bambo Charles Chimombo, ndakulandirani. Tathokoza kwambiri. Kuno kumachinga mukuzatani? Poyamba ndipereke uthenga onena kuti vuto la kusowa kwa zimbozi kapena pa chizungu amati sanitation and hygiene Malawi munomo ndi lalikulu kwambiri. Chifukwa chonena kuti kafukufuku waposachedwa amene amati integrated household survey number 5 amene wanachitika mu chaka cha 2020 Malawi munomo akusonyeza kuti ndi anthu 37% oka kapena anthu 37 mwa anthu 100 oka amene ali ndi what we call improved sanitation facilities, kuti ali ndi zimbuzi zabwino zoyenereka pa mulingo umene umafunikira, koma anthu 55% ali ndi ma toilet osati very improved koma at least ali ndi maslab. Nde pali anthu maybe 31% kwa 100 ali onse amene ali ndi zimbuzi zopanda maslabu imene ngati basic sanitation. Komanso tupali anthu 8.9% kapena kuti pafupifupi 9 mwa 100 ali onse alibiretu matoilet muno Malawi. Ndiye sitingakhaliso pano kuti tizikamba kuti vuto lopanda matoilet ndi vuto lalikulu aliyense amadziwa. Choncho ifeyo a World Vision mothandiza ndi anzathu a boma kuno boma la Machinga takhala tikugwira ntchito kunoko kwa Traditional Authority Mposa kuyambira chaka cha 2010 kuzafika lero mu madera osiyanasiyana othandiza kutukula moyo wa mwana, koma dera limodzi mwa madera amenewo ndi dera loti tithandize pa ukhondo ndi madzi ma families. Ndiye leroli tinadzakhazikitsa mwambo kuti kunoko kwa Traditional Authority Mposa ma nyumba zonse za mwatiye Mposa mwafumu Mposa zili ndi matoilet, kusanza kuti anthu asiyano kuchitira chimbuzi kuchire. Ndiye kuti tili pa level imene boma limafuna kuti mudzi wina uliwonse ufike pa level imeneyo, ndipo pa Chingereza amati open defecation free. Ndiye kuti kunoko timapereka certificate kwa mfumu amene wawa kuti agwira ntchito yayikulu kuti aonetsetse kuti banja lililonse lili ndi toilet, ndiye alandira open defecation free certificate yawo kuno kwa Mposa. Koma ntchito imene si yamasewera, imakhala ntchito yayikulu kwambiri. Chifukwa monga ndikunena kuti Malawi muno mwina 30% kapena kuti Machinga monse muno anthu 30 mwa 100 ali onse ndi amene ali ndi matoilet malinga ndikafukufuku amene wa IHS. Koma ife kuno kwa Mposa kuno kuti awathandiza anthu amene wawo kuti afike poti munthu wina aliyense ali ndi toilet. Ndi celebration chifukwa kuchokera pa 30 kufika pa 100 ndi chisangalalo chachikulu. Alipo anthu ena amene amati akamamva anthu akumudzi akulandira ma certificate akumayimba nyimbo tasiya kunyera pachire amaona ngati kuti amabungwe mwina Mulungu aseweresa anthu akumudzi. Izi ndi zamasewera chabe. Uthenga wanu ndi wotani pa nkhani imeneyi, maka maganizidwe amene anthu ali nawo kunena kuti itu si nkhani yonena kuti mpaka namuzachita kuachitisa manyazi anthu akumudzi? Ndinene apa nthawi zina ndi makamba za behavior change communication kuti anthu kuti asinthe khalidwe pamatengera zinthu zintizo.
pali zinthu zokwana 8 zimene anthu zimafunika kuti zichitike kuti anthu asinthe khalidwe, koma zilipo zitatu zimene zizofunika kwambiri. Chinthu choyamba amati perceived susceptibility of the problem, kuti kodi munthu akuona kuti ndili ndi vuto. Ndiyeno mbali ya ukhondo iyi diarrhea kapena kusegula mimba ndi vuto lalikulu limene ana ambiri m'Malawi muno amawalira nalo. Pali matenda akuluakulu amene ali common kwambiri kwa ana, diarrhea komanso chibayo komanso malaria m'Malawi muno. Ndiye kuti muone kuti munthu wina anataya mwana wake chifukwa kuti mwana uja anapezeka ndi nthenda yosegula mimba. Munthu amene ujayo pa perceived susceptibility akhoza kuguzika mulingona kuti iya ineyo ndikhoza kuchitapo kanthu kumbali ya zaukhondo chifukwa I actually lost a child. Ndiye pali chinthu china chimene anthu amachiona kuti asinthe, chimaona chiona kuti okay, perceived severity ya chinthucho, kuti vuto ndilalikulu kwambiri. Ndiye tikutha kuona kuti diarrhea kapena kusegula mimba ndi vuto loopsa, chifukwa diarrhea kapena kusegula mimba munthu akhoza kumwalira na kumakamaka ana. So severity ilipo, komanso kuti anthu akhoza kudwala matenda amene susceptibility iliponso. Koma chachitatu ndi perceived efficacy ya product imene mugwisa ntchito kuti muthandize vutolo. In this case tikugwisa ntchito hand washing ndi kukumba matoilet. Kodi kumba toilet ndi kusamba m'manja zingathandizebe kuti tichepese diarrhea ndi kuti ana asamamwalire? Answer yake scientifically is yes. Ndiye kuti si zinthu zoseweretsa makomiti ayi. If we wash hands, tikasamba m'manja komanso tikakhala ndi toilet ndi kugwisa ntchito bwino, madzi ali pafupi, tizapewa matenda a kusegula mimba komanso kupewa matenda a kolera. Munthu amene anadwalapo kolera ndipo anachira kolera leroli atha kundivomereza kuti misachimabungu nena mwina anthu asakudziwa zimene zimachitika. You need to see a person who has suffered from cholera and appreciate kuti koma zimbuzi ndi kusamba m'manja ndizofunika chifukwa moyo umakhala uli malere pakati pa imfa ndi moyo. Mawu alipo omaliza amene ndi mangofuna kuti kulimbikitsa anzathu kuno ku Malawi kunoko ndimabwereza kunena ichichi, koma ndi chinthu chofunika kwambiri kuti anthu amene amathandiza ndalama izizi ndi madonors ochokera maiko osiyanasiyana. World Vision imapeza ndalama zake kuchokera maiko abwenzi athu ochokera maiko osiyanasiyana. Ngati kuno kwa Mposa abwenzi amene akutithandiza kunoko ndi abwenzi athu aku Canada, komanso ndi abwenzi athu aku Germany, ku UK, ku Korea, ku Japan, ku New Zealand, ku Australia ndi maiko enanso. Koma chimene ndinazindikira ineyo chifukwa kuti madera maiko ena ndinapitako ndinakaona madonors athu mmene amachitira kuti atipase ndalama izizi. I observe kuti anthu aja sikuti ndi anthu olemera kwenikweni ayi, koma ndinachita observe kuti anthu ajawo ali ndi chikhalidwe china chimene Amalawi tidakhala kuti tinachitenganso chikhalidwe chimenechi tidakatha kutithandiza kupititsa dziko lathu mtsogolo. Anthu aja they are willing to give the little that they have. Penanso anthu ena mungogwirizana kapena company imene akhoza kuona kuti World Vision tindi ndalama izizi mutenge ndalama izizi mukakumbe njiko kwa chifukwa ife tindi expertise imene tingathe kugwisa ntchito. They have got the money, we can meet somewhere and continue improving our country without necessarily kudikira anthu akutali okhaokha. Ndi mawu amene mafuna kuti ndisirizire pa program yathu. Zikomo kwambiri. Ayi tathokoza mambo chimombo, muyende bwino. Zikomo kwambiri. Ndiye tikafikanso pamenepa ndi mawu a mambo Charles Chimombo amene ali wamkulu woyendesa ntchito za bungwe la World Vision ku Malawi. Idenso ndisazike kungokumbusani kuti programu iyi ya Bwenzi lathu imakufikani pano pa kanema wa Times komanso wireless ya mawu ya Times Radio sabata lililonse nthawi ngati yomweyi, ndipo cholinga cha programu iyi ndiye kufukula kuunikira ntchito imene bungwe la World Vision ikugwira Malawi monse muno. Mpaka na sabata mawa pamene zabwereso ndi programu ina ine Vayana Chunga ndikuti mwakuma nonse ambuye akudaliseni. Zikomo. Yeah.